Da ni'n barod am y brenin. I am more than barod. Mr Hywel Gwynfryn. Fantastic. Yay! Hello. Hey, Hywel. Hiya. Shemai. Gaisos. Da iawn, helo. Hey, get in there. Hiya. Easy. Goes i hwb. Diolch yn iawn, da bod yma. Yeah. Dwi wedi bod yn gwylio hwb, a dwi'n credu bod hwb yn rhaglen arbennig o dda, ac mae hi'n boblogaidd iawn hefyd. O, diolch yn fawr. A sut wyt ti'n meddwl mae Matt yn neud? Sut mae'n Gymraeg o? Arbennig yn gwella drwy'r amser. O, diolch yn fawr. Sut wyt ti'n teimlo? Fi'n caru dysgu Cymraeg, a fi'n hoffi Nia hefyd, a Sian Jones hefyd. Fi'n gwybod lot mwy nawr, fi'n gwybod tipyn bach mwy, and fi'n more confident. Hyderus. Hyderus. Fi'n more hyderus nawr. Ie, ti'n hapus i drio peth? Ie, fi'n hapus i drio. Fel cwestiwn gynta. O, reit. Mae'r cwestiwn gynta... Ddim yn anodd. Ddim yn anodd. Gobeithio. Dim probs. It's anodd i fi. Right. Wyt ti wedi bod yn darlledu ers blynyddoedd? Wyt ti'n hoff o siarad gyda bobl? Ydw. Rydw i wrth fy modd yn cyfarfod pobl. It helps. Ac yn cyfarfod pobl ledled drwy Gymru gyfan, yn sgwrsio gyda athrawon, amaethwyr, dringwyr, pob math o bobl. Ac mae'n ddiddorol iawn cael sgwrs wahanol gyda gwahanol bobl. Wyt ti wedi cyfweld â Muhammad Ali? Do. Oh. Arwr iddo fo. Ie, arwr mawr. Mawr. Pan nes i gyfarfod o, yn 1966, i enw fo oedd Cassius Clay. Ah, right. Doedd o ddim wedi newid i enw. O, ie. Pri Muhammad Ali? Ie, yn hollol. Fe gawson ni gyfle i gyfarfod Cassius Clay yn Llundain pan oedd o'n paratoi, pan oedd o'n paratoi ar gyfer ymladd yn erbyn Henry Cooper. Henry Cooper. Beth bynnag, fe ges i gyfle i fynd i mewn i'r ystafell lle roedd Cassius Clay yn eistedd yn y gornel, a wedyn roeddwn ni wedi mynd â llyfr o farddoniaeth. Poetry, llyfr o farddoniaeth. Llyfr o farddoniaeth. Be, fel anreg? Ie. I ddymuno'n dda iddo fo. Barddoniaeth pwy? Sir Thomas Parry Williams. A mi nes i roed y llyfr iddo fo, a dweud yn Saesneg, mae'r cerddi yma, these poems have been written in the Welsh language. A beth fed o? Don't worry, son. I'll have them translated. Wow. That is amazing. Wyt ti wedi teithio o lot gyda gwaith? Do. Ie. Aberystwyth, Caerfyrddin. Cyffili. Dwi wedi bod yn ffodus iawn pan nes i gychwyn y myd teledu nôl yn 1964 ar ôl gorffen gyda'r rhaglen ddyddiol heddiw, fe es i weithio i raglennu plant yn 1968. Ac yn 1970, am y tro cyntaf, fe ddari'r BBC ddechrau teithio tu allan i Gymru, ac fe si Tunisia, Fiji, Australia, Borneo, ddwywaith. Sut eisiau Borneo ddwywaith? Dwi'n gwybod. Sarawak. A wedyn ar ôl hynny, dwi wedi bod mewn mannau eraill hefyd. Ffodus iawn. Now, Hywel, you've had an amazing career. We've established that. You've interviewed Muhammad Ali, a ti wedi cyfarfod lot o bobl enwog. Do. Although you haven't played the hub quiz yet, have you? Dwi wedi gweld y quiz, dydw i ddim wedi chwarae'r quiz. Ti'n edrych ymlaen? Uchaf bwynt dy yrfa. Na, dwi ddim llawer a dweud y gwir, achos mae'n hawdd pan ydych chi'n eistedd adre, ond ddim pan ydych chi'n fan hyn o dan y goleadau. Ti'n iawn, reit te. Wyt ti'n barod? Mewn 20 eiliad, dwi eisiau ti gyfieithu gymaint o'r geiriau yma o'r Saesneg i'r Gymraeg. Okay. 1, 2, 3, coni off. Present. Cyflwyno. Travel. Teithio. Broadcast. Darlledu. Advert. Beth? Hysbyseb. Media. Cyfrwng. Library. Llyfrgell. Archive. Archif. Compose. Cyfansoddi. Musical show. Sioe gerdd. Notes. Nodiadau. Anglesey. Sifon. Fiction. Nesa. Ardderchon. Ffiglen, ie? Ffiglen. Be ni'n licio? Nesa. Reit te. Should we call the bee over? Okay. Wyt ti'n meddwl bod ein cyfaill yma yn edrych fel gwenynnen? Na. Ydy, mae o. Ddim yn wenynnen hapus iawn, ond yn edrych fel gwenynnen. Faint wyt ti wedi gael? O, 11. Gyda Julian a Lisa.
Da iawn. 10 ar 10, da Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Hywel. Diolch yn Yn gwrchiadau. Rwan te, Wyn Evans. Mae o yn ystafell bropiau eto. Sgwn ni os oes na lawer o bropiau, neu ddim ond ychydig o bropiau yn ystafell. See what I did? What are you saying? Llawer. Llawer, lots of. Neu ychydig. Chydig, few. Few. Lots and few. A dyna yn geiriau croes yr wythnos yma.